Bienvenue au site et à la chaîne qui vous parle des opportunités, qui vous montre des opportunités et des méthodes pour trouver des réductions des prix, des tarifs réduits sur des services des professionnels ou sur des produits de qualité. Et donc aujourd'hui je vais vous parler du frigo de la marque FAR. Comme je vous dis, c'est une marque qui est assez solide. Vous pouvez trouver, il y a des professionnels qui achètent cette marque, qui achètent ces produits en quantité, puis il y a des professionnels qui achètent séparément. C'est pas la même chose. Donc achetez et vous ne serez pas dessus. C'est assez solide, c'est assez efficace. J'ai vraiment aimé donc je vous encourage à profiter de cette opportunité. Je vous encourage à profiter de cette opportunité. Avant, j'étais pas comme ça. Ça, ce sont des produits que vous pouvez trouver sur Amazon ou ailleurs. Avant, j'étais pas comme ça. Avant, j'étais quelqu'un qui ne cherchait pas des opportunités. J'étais quelqu'un qui dépensait sans compter. Donc, je ne connaissais pas les principes de l'argent. Je ne cherchais jamais des opportunités. J'ai laissé des bonnes opportunités. J'ai laissé de l'argent. Mais maintenant, j'ai appris. Si vous voulez trouver des opportunités et des réductions de prix sur des formations de coaching, de neurosciences, hypnose, PNL et sur divers produits, n'hésitez pas à me contacter en laissant un commentaire. À bientôt.